le peuple des 4 mésanges. Il existe, tout près de nous, un petit royaume secret. Un royaume sans murs, sans portes, sans frontières. Un royaume de branches, de lumière et de vent. C'est le royaume des mésanges. Elles sont 4, dans cette histoire. 4 petites héroïnes aux plumes colorées. 4 façons de vivre, de chanter, de voler. Écoutons-les nous raconter leur monde. La mésange bleue, la funambule du soleil. La première arrive comme une étincelle. Une petite boule d'énergie, un éclat de ciel et de lumière. Elle porte un bonnet bleu, un masque noir, et un ventre jaune comme un rayon de soleil. C'est la mésange bleue, la plus acrobatique de toutes. Elle se suspend la tête en bas. Explore chaque feuille, chaque recoin. Elle cherche des insectes cachés, des chenilles bien dodues, et parfois, en hiver, des graines offertes par les humains. Son nid est un petit trésor moelleux, fait de mousse, de plumes, de poils. Un vrai coussin pour ses œufs tachetés. Et quand ses petits naissent, elle devient une maman infatigable, capable de faire plus de 500 allers-retours par jour, pour nourrir sa famille. La mésange charbonnière, la grande dame du bois. Voici maintenant la plus grande du royaume. Avec son plastron noir, sa tête brillante comme du charbon, et sa large bande jaune sur le ventre. Elle chante fort, très fort, comme si elle voulait annoncer au monde entier. Je suis là, et ce territoire est le mien. C'est une exploratrice courageuse. Elle n'a pas peur de s'approcher des maisons, de fouiller les mangeoires, de visiter les jardins. Elle reconnaît les endroits sûrs, les humains bienveillants, et les arbres qui offrent de bonnes cachettes. Son nid, elle le construit dans un trou d'arbre. Ou dans un nichoir si on lui en propose un. Elle y pond souvent une dizaine d'œufs et nourrit ses petits avec des insectes qu'elle trouve grâce à son œil vif et son incroyable mémoire. Puis vient la plus douce, la plus ronde, la plus légère. La mésange à longue queue, avec son corps minuscule et sa queue démesurée. On dirait une petite boule de coton, à laquelle quelqu'un aurait accroché un ruban noir. Son visage est blanc, ses flancs rosés, et son regard doux comme un matin de printemps. Elle ne vit jamais seule, jamais. Elle voyage en famille, en bande joyeuse, comme une troupe d'enfants qui se tiennent par la main. Son nid est une merveille, une boule parfaite, et décorée de minuscules morceaux de lichen. Un chef-d'œuvre que même les humains auraient du mal à imiter. Et voici la dernière, la plus timide, la plus discrète. La mésange nonnette, avec son petit bonnet brun, et sa gorge noire comme une encre fine. Elle ne fait pas de bruit inutile. Elle préfère les coins tranquilles, les sous-bois silencieux, les endroits où l'on peut écouter le vent, sans être dérangée. Elle est petite, mais très intelligente. Elle cache sa nourriture pour l'hiver, et se souvient exactement où elle l'a mise. Un vrai trésor de mémoire. Son chant est doux, presque un murmure, comme si elle racontait un secret à ceux qui prennent le temps de l'écouter. Leur royaume, un monde de branches et de lumière. Les 4 mésanges partagent le même royaume. Un royaume fait d'arbres qui changent de couleur, de bourgeons qui éclatent au printemps, de lichens qui décorent les branches, de ruisseaux où l'on peut boire, de jardins où l'on peut se nourrir. Elles n'ont pas les mêmes couleurs, pas les mêmes chants, pas les mêmes habitudes, mais elles vivent ensemble, dans un équilibre parfait. Leur repas, un menu varié. Elles aiment les chenilles bien vertes, les insectes cachés sous l'écorce, petites araignées, graines en hiver, et baies quand la saison le permet.
Elles sont les jardinières du ciel, les protectrices des arbres, les petites mains invisibles, qui aident la nature à rester belle. Le cycle de la vie, un ballet recommencé. Chaque printemps, les mésanges choisissent un endroit sûr. Elles construisent, elles décorent, elles pondent, elles protègent. Puis viennent les oisillons, qui ouvrent leur bec comme des fleurs jaunes. Et un jour, ils s'envolent, un peu maladroits, un peu hésitants, mais libres. Et le cycle recommence, année après année, comme une histoire qu'on ne se lasse jamais d'entendre.